Tov nduov Wuonh Zou caux Yinh Ziouc. Yie maiv haih gorngv haaix nyungc camv nyei. Mienh kuh muangx nyei waac, buang mienh nyei waac, mienh muoz yaac tengx buang duqv maaih camv. Mbuo yaac zuqc mv duqv gorngv. Ndau wuov kuh muangx. Ih hnoi se zeiz ih kuon youz meih nyei fu'jueiv dorng jaa, dorn bung maengx se maaih ndau yunh gueix. Meih zoux domh gorx tengx gorngv youz doic yietc zungv dorng jaa, mbuo i dauh yietc zungv maaih wuonh jiex haic, mbuo duqv gorngv buangh doic bun fu'jueiv dorng jaa. Ih hnoi mbuo nyei kuv hnoi, yiem meih hnyangx 9 hlaax 26. Ih hnoi mbuo maaih luoqc koux bun mbuo dorng jienv jaa. Nyei naaiv mingh zoux nyungc yaac fangx ziouc maaih zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc duqv dorn duqv jueiv, yaac ninh maaih luoqc koux bun mbuo. Weic zuqc ih hnoi naaiv mbuo mienh yietc liuz gorngv maaih luoqc koux nyei hnoi dongh ih hnoi. Yie aengx laengz zingh taux mbuo mienh muoz yietc zungv lui-youz mbuo yaac mv mangc faix mbuo gorngv heuc mbuo daaih caux jienv mbuo gorngv daaih buang gitv gorngv fu'jueiv dorng jaa nyei ziangh hoc. Ih zanc yiem ih hnoi fu'jueiv dorng jienv jaa mingh, mbuo longc jiem longc nyaanh 1000, njiec nqaang nqa'haav hingv mbuo zornc nzuonx ziex ziepc cin fu'jueiv. Yiem ih hnoi mbuo dorng jienv jaa, mbuo duqv dorn yaac guai, duqv sieqv yaac guai, duqv dorn yaac doqc sou yaac duqv, sieqv nzaangc yaac haih. Duqv dorn se ndau wuov mbuo doqc sou yaac qangv bienh jiex singx zorngc. Yiem ih hnoi mbuo dorng jienv jaa, mbuo maaih luoqc koux nyei hnoi. Yiem naaiv mingh, yie mbuo mienh gox mienh buangh liuz mbuo, mienh lunx mienh se yietc zungv domh nzoih longx, gorngv bangc se laengz zingh maaih mbuo domh mienh dorh duqv mbuo fu'jueiv. Daaih mbuo fu'jueiv yaac maaih maengc duqv jaa dorng. Yie mbuo ga'hlen mienh dauh dauh yaac a'hneiv buang gitv mbuo dauh dauh, ndau wuov daaih nyei mienh muoz, daaih yaac ndau wuov duqv fuqv nzuonx yaac duqv loqc daaih jiem duqv nyaanh, ndau wuov nyei mv maaih haaix diuc gorngv bun haaix diuc cingx caqv bun mbuo. Daaih se longx nyei, nzuonx yaac longx nyei bun mbuo, nzuonx yaac zornc jiem. Daaih yaac mbuo duqv jienv zinh nyaanh daaih hnangv, mv haih gorngv nyungc camv. Ga'naaiv hngongx buangh liuz mbuo yietc liuz longx nyei oc, mv maaih haaix nyungc waaic. Gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, wuov dauh njiec ih kuon dauh muoc faam nyei mbuo yaac dauh sieqv hlo ih hnoi taux ninh mbuo dorng jaa hnoi aqv. Nyei ninh mbuo ga'nor doic daaih caux jienv ninh mbuo houc, ninh mbuo mv deix i hmuangv nyei weiv mbuo, muangx mbuo yietc zungv, ninh mbuo yaac taux ninh mbuo dorng jaa daaih ih hnoi naaiv mbuo zungv daaih houc mbuo, ninh mbuo duqv laengz zingh jiex domh mienh, laengz zingh jiex mbuo i hmuangv, laengz zingh jiex nyei wuov Yungh Gueix Baeqv mbuo wuov bung yietc zungv muoz-doic gapv jienv, qaqv i bung gapv jienv daaih mbenc wuov norm daaih, heuc mbuo daaih taux jienv mbuo nziaauc deix mbuo houc mbuo, yie mbuo laengz zingh jiex mbuo nyei, bun mbuo i hmuangv dorng naaiv jaa naaiv mingh mbuo ziangh nyaanh baengh seix, ziangh jaa baengh dorngx, domh houh fu'jueiv, nzaax hingv bun mbuo yungz naamh hei yungz duqv sieqv bun ninh mbuo cong-mengh doqc sou, mbuo gorngv bun ninh nzueic jiex da'bung 360 fingx nyei zorngc mienh nyei sieqv, yungz duqv dorn bun ninh guai jiex, bun ninh horpc dorngh, mbuo zipv cong-mengh guai jiex, duqv mingh hoqc jiex wuov taux hungh jaa zoux gong yiem wuov mbuo hungh jaa nyei dorngx. Mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo zuangx gorx-youz yiem ziex bung daaih gorngv nzengc, mv baac bun mbuo yietc zungv daaih yaac cing jienv zoux yietc daaih orn oc. Maiv gorngv camv, gorngv ih joux, laengz zingh. Laengz zingh baaix dangh camv bun ninh mbuo oc, wuov Wuonh Zou caux Yunh Siouc, mbuo laengz zingh.